Minu nimi on Elen, ma olen 44-aastane. Ja olen läbi teinud insuldi ja täpsemalt siis hemorraagilise insuldi. See tähendab ajuverejooks. Ja kui ma selle läbi elasin, siis ma olin 39-aastane. Ta oli lihtsalt täiesti tavaline pühapäevane päev, mõnus päev sõpradega ja siis koju jõudes siis tavalised kodused toimetused. Ja siis kergelt pea valutas, aga see on nii tavaline, et sellele ei pöörda nagu tähelepanu. Ja siis algas suur pearinglus. See on midagi sellist, nagu karusselli peal sõitmine ja sa oled seal kinni ja see ei peatugi. Ja mul elukaaslane õnneks oli kodus ja sai samamoodi aru, et see ei lõppe ja helistas siis 112, aga õnneks kiirabi jõudis kiiresti, nii et see kõik päästis mu elu. Kuna oli hemorraagiline insult, siis see tähendas ka operatsiooni, mis tähendas seda, et ma tulin nagu nii-öelda teadvusele siis 2 päeva hiljem, nii et 2 päeva minu elust ei ole, et ma ei tea sellest midagi. Esimene, kes mulle midagi ütles, mul oli siis nagu pereliikmed olid tulnud mind vaatama ja siis mu õde ütles mulle, et selline asi oli. Ja siis natuke selgitas seda, siis juba tuli arst ja no, ühesõnaga nad seal üritasid seda siis selgitada, mis juhtus ja noh, ma sain aru, et jah, ma tean, mis see insult on, aga samas jällegi, et mida see nüüd täpsemalt mulle tähendab, et mis on tagajärjed, ma ei teadnud hetkel. Ja siis loomulikult kõik, mis haiglas pakuti, kõik protseduurid, kõik tegin kõik läbi, kõik olin väga tubli patsient, et ma tundsin ennast nagu sellise kindla müüri taga. Aga ma olin haiglas 6 aega ja mingil hetkel siis koos füsioterapeutiga ma siis avastasin, et ma ei saa kõndida. Ja siis ma õppisin uuesti kõndima rulaatoriga, harjutasin seal ja tegin kõik, mis vaja. Kindlustunne tuli sisse, ma arvan, et ikka 2 aastat hiljem. Tänaseni maadlen mingisuguste teemadega ja ilmselt elu lõpuni. Esimest korda elus sain siis tunda, mis tähendab ärevushäire, surmahirm, paanika. Minu lugu lihtsalt on selline, kus ma sain olulist taastusravi abi liiga hilja. Aga teisest küljest õnneks sain ja ma olen seda 100% kasutanud ja jätkan. Ma ei ole jäänud lootma, ei tea millele või et keegi tuleb ja tehke mind korda. Et ma teen ise ennast korda nii palju, kui ma saan. Teenused ja abi on ju tegelikult olemas meie riigis. Aga lihtsalt ma ei teadnud, kust ma need leian, kelle poole pöörduda. See esimene pool aastat oli nagu väga keeruline minu jaoks. Siis ma mõtlesin selle peale, et kui oleks kusagil sellist abi, kellegi lood, võiks olla veel ju rohkem mingisugust kirjandust, mingisugust eestikeelset kirjandust, et inimesed leiaks minule kuskilt võtta. Siis ma otsustasin, et kui ma siit ükskord pääsen sellest olukorrast paremaks, siis ma hakkan ise selleks inimeseks, kes aitab niimoodi teisi. Et ma räägin oma lugu sellel hetkel, kui ma seda suudan. Ja siis läksin õppima kogemusnõustajaks. Alustasin sealt. Läksin kogemusnõustajaks ja siis no seal, see väljaõppe on päris põhjalik, et tegin selle kõik läbi koos praktikaga. Ja siis mul sai selgeks, et see on see. Need teemad on täpselt need minu elust kõik, mida ma sellel teekonnal olen kohanud, läbi elanud, ausalt nii nagu on. Ja kui ma olen mõelnud, et kui üks inimene, kes seda abi saab, ma olen nagu väga õnnelik, kas ma olen midagi ära teinud. Ma julgustaks vastu võtma abi. See on diagnoos, kus on vaja. See on selline olukord, kus on vaja aeg-ajalt abi. Ja ma julgustan abi vastu võtma, tegema kõik läbi, kõik, mis on, kui on määratud mingisugused teraapiad või no, kõik kontrollid ja kõik teha nagu kõik enda jaoks, et ei ole vaja oodata, et keegi tuleb ja tehke mind korda, et sellist asja ei ole olemas. Kui sul on oma lugu rääkida, siis ma julgustan seda rääkima. See teeb endale head ja teistele head. See tuleb välja rääkida.